Ijambo tugiye gusangira uyu munsi ni ijambo rivuga ngo kubumbwa nivyo dufise. Haleluya. Ijambo tugiye gusangira uyu munsi rivuga ngo kubumbwa nivyo dufise. Haleluya. Mu gifaransa niho bavuga ngo ni le contentement. Haleluya. Iryo jambo akumbure abandika ntibaze kwandika irindi ariko baze kwandika le contentement. Haleluya. Murazi ubuzima turimwo kuri nosi buduhamagarira kuja ku ntambwe yindi, buduhamagarira kuja kwakira ikindi, budusunikira misi yose kwama dushaka kuja ahandi. Haleluya. Rimwe na rimwe na societe canke aho mu bibereho aho turi hakabidufasha. Haleluya. Mu bihugu hoho vya Buraya birateye imbere, aho uyu munsi bagupropose ikintu kimwe ejo ugasanga bagupropose n'ikindi. Haleluya. Publicité zama zihari kugira gusa bagusunikire kukwereka yuko ivyo ufise uyu munsi ntibikwiye ariko hari ikindi tuguhaye. Haleluya. Ivyo rero mu gihe tutabibereye maso, igihe tutaravye neza, tuzosanga turi mu buzima, ubuzima bumeze gute? Bwa buzima bwo kwama ndiko ndashaka n'amasengesho yacu akamera gutyo nyene. Mana impa, Mana impa, Mana ndarongowe, Mana ubu naho mu mwana, Mana ndafise umwana, Mana mpuwa kabiri, Mana uyu nawe, Mana akeneye kwiga. Misi yose tukama dushaka, turondera icyo tudafise. Ariko ngira ndakubwire mwene data muri kino gitondo, ivyo ufise urakwiye kubiha agaciro. Haleluya. Aho ugeze, aho Imana yagushikanye, ivyo Imana yaguhezagije, umenye kugiha agaciro. Haleluya. Mu gihe ubuzima bwacu ni vyiza kwama dushaka aho dugera, ariko igihe utabibereye maso uba mu mutima ukwiganyira. Mana sindashika kuri ibi, Mana sindagera kuri ibi, Mana ndashaka ibi. Umutima wo kwiganyira n'umutima wo kwama nshaka gusa na babandi, kuko babandi bo bamaze kubishikako ivyo nkeneye. Hanyuma bigatuma bene data tutaba mu mutima ukubwugwa neza no kubumbwa n'ivyo dufise. Haleluya. Haleluya. Reka dusome mu gusubira mu vyagezwe igice ca 28. Umurongo wa 11. Iyi ni mihezagiro Imana yasezeraniye abanyisirayeli, imiryango 12 y'abanyisirayeli. Ariko aya masezerano mwene data na wewe na yawe, ndagiye guhagarara ku murongo wa 11 kugira nkuremwo iciyumviro numva kirimwo muri aya majambo. Umurongo wa 11 bavuga ngo Uhoraho azobasesekariza, Uhoraho azobasesekariza ivyiza. Haleluya. Agwize uruvyaro rwo mu nda zanyu n'ubwo mu masho yanyu n'imirima yo mu ndimiro zanyu no mu gihugu yarahiye basokuruza banyu kwazo kibaha. Uhoraho azobasesekariza ivyiza. Ikigira kabiri, azogwiza uruvyaro rwo mu nda zanyu. Aha Imana irabwiye abanyisirayeli kwizobagwiza, izogwiza ivyabo. Aha ndashaka ngo dutahura ikintu kimwe. Imana igwiza icyo usanzwe ufise. Haleluya.
imana ntiyababwiye ngo nzobaha, yababwiye ngo nzobagwiza. Bisigura yuko hari ibyo yari yarabahaye, hari ibyo bari bafise, ariko ibajana mu masezerano ibabwira ngo ivyo nyene ufise, ivyo nyene nabahaye, jewe uhoraho, jewe ngiye kubigwiza. Mwene data ngira ndakubwire, ntukeneye ivyo hanze kugira Imana iguhezagire, ariko ivyo ufise birahagije kugira ibigweze. Ndashaka muri kino gitondo ubumbwe n'ivyo ufise, kuko uhoraho ntiyagarara ku vyo utararonka. Imana ntiyavuze ngo nzoguha, ariko Imana yavuze ngo raba neza mu vyo ufise, muri ivyo naguhaye, naho uri kurabisuzugura, naho uri kurabigira gute, umenye yuko nije nabiguhaye. Reka ndakubwire mene data, icyo ufise uko kingana kose, uko kimeze kose, utahure yuko Imana niyo yakiguhaye, hanyuma niyo izokigwiza. Ntizogwiza ibyo utararonka, ntuzogwiza ibyo utafise, ntizogwiza. Haleluya. Reka ndababwire, ubwami bw'Imana misi yose buhagarara kuco ufise. Yesu agomba gukiza impumyi, arayibwira ngo wifuza iki, ugomba iki. Yahagaze kuco uyafise, yarafise ukwizera, yarashaka gukira. Aravuga ati yes, ndakeneye gukira. Yesu abona kumukiza. Haleluya. Mene data, ndashaka ngo uyu mwanya gusubira utumbere, usubire inyuma, wiyumvire. Hari ivy'Imana yaguhezagisha, hari ivy'Imana yaguhaye, hari vyinshi Imana yaguhaye. Ivyo bizotuma ubwugwa neza mu rugendo uri kuragenda, kandi Imana izoza yinjira mu buzima bwawe. Ivyo nyene uri kurasuzugura, ivyo nyene uri kuragaya, ibikoreko ibigwiza. Haleluya. Uruwa agaciro. Muri kino gitondo nje kukubwira ngo uruwa agaciro. Muri kino gitondo nje kukubwira ngo aho ukumeze kose mene data, ukuri kose, aho ugeze umenye ko atari wowe uri kurahishikana. N'ivyo ufise umenye yuko atari wowe wabihaye, atari wowe wavyihaye, ariko hari uwabiguhaye. Kandi uwo ni wavuga ngo sinzoguheba, sinzoguta, uwo nzoba ndi kumwe nawe. Igihe cyose mene data, igihe cyose urugeze ugezemwo, mu minsi heze niyo batwigishije amasezo y'ubuzima, ibihe by'ubuzima, baratwigishije yuko nta gihe cy'ubuzima na kimwe atari icyo guha agaciro. Haleluya. Ngira ndakubwire, n'ivyo fise umenye kubiha agaciro, kuko Imana irashaka kubigwiza. Haleluya. Hanyuma ubumbwe navyo. Haleluya. Haleluya. Hari cigwa maze imisi ndiko ndagira, abantu tugenda turaganira bihagaze kuco numva Imana yampamagariye. Hanyuma mu nyishu bampaye niho havuyemo iki cigwa turiko turasangira uyu munsi. Naraganiriye n'umwana w'umukobwa ageze mu bigero, akeneye arakuze, turiko turaganira, ntanamenya yuko jewe nkeneye inyishu ziwe, kandi ndiko ndondera icigwa nkuramwo. Ariko mu kuganira, mu kwisanzura kwa kundi ushobora kuganira n'umuntu ukisanzura ukavuga nyene uko wumva ibintu vyumva, uwo mukobwa icambere wa mbere twaganiriye yambwiye ati Joel, umunsi nzorongogwa sha Imana izoba inkuye agasuzuguro. Kandi nivyo kuri we, nivyo. Haleluya. Uwa kabiri turiko turaganira, wewe yararongowe,
hanyuma ateba kuvyara. Turiko turaganira nawe uguteba uko iminsi igenda, agerageza aja ku baganga, asubira aja hirya no hino, asubira. Turaganira nyene mu bugenzi, ngerageza nyene kumubaza ibibazo, ngerageza kumubaza nyene abayeho mu rugo rwiwe, agerageza arambwira ati Joël, jewe vraiment nukuri vraiment jewe iyi myaka maze ata mwana mfise, nukuri jewe ntanguye gushishwa, numva jewe no kwisubirira ni wacu. Haleluya. Muranyumva abantu b'Imana? Uyo afise urugo ariko bakeneye ikibondo. Haleluya. Ariko ahageze ntihariko haramubumba, ahageze ntariko arahanezerererwa. Uwosubiza filimi inyuma atararongogwa yavuga ngo Mana icompa kurongogwa nk'umwe wa mbere. Haleluya. Uwundi nawe turaganira n'umukobwa, nukuri n'umukobwa yonze vraiment, aronze cyane. Uyo mukobwa nukuri vraiment jewe nariko ndamubwira ko afise agataye ka bien. Vraiment ufise agataye keza, ubona nyene nivyo abaganga baduhanura yuko twogabanura ibiro ibiki. None wewe ahubwo urahiriwe. Acarandaba arambwira Joël, aho bivuze n'ubuseri, ubivuze n'ubuseri kwe. Ndakubwire jewe nshaka kuvyibuha, kandi ngira ndabikubwire sinezererewe ukukonda kwanje. Aho nca mwibarabara numva isoni. Uwo mukobwa kuva tubivuganye acatangura ati ngira ndaguhaye amezi 3 uzoba umbona. Erega ndabizi abahungu nivyo mukunda, ndabizi aho ushaka kumbesha yuko hari umuhungu yonkunda mezi ukondi, ndacumbesha, ariko ngira ndaguha amezi 3. Aca ewe atangura kurya ibishoboka byose bibaho kugira arondera ukuvyibuha. Haleluya. Kutabumbwa n'ivyo urimwo, kutabumbwa n'ivyo ufise. Haleluya. Haleluya. Undi nawe abafise umwana, afise ugwana gwiza, hanyuma nyene ndavuga ufise ugwana gwiza vraiment, nugwahata ugwana gwawe vraiment umenga n'urupupe. Nkibumubwira ikintu kimwe, aho kuba merci vraiment narahezagiwe, ikintu kimwe ugubona naho ubona ruvyibushe rusa neza n'ibiki urazi gene rungora. Haleluya. Haleluya. Uwundi munyeshuri niwe ngira mpereze ko kugira mbandanye ivyo ndimo. Umunyeshuri yiga muri kaminuza asengera hano, turiko turaganira nyene, ndamubwira ni none gute ubuzima gute, vraiment Imana yakugiriye neza, hera none washitse muri kaminuza bimeze neza, uriga neza, hera bugeze mu wa 2 ibintu bimeze neza. Arambwira ati Joël, jewe nukuri sindakubesha, ni hamwe ho kubura uko ndabigenza. Ico mpaviza yo muri Amerika,
Joel sindakubesha nomara iminsi 3 nisonzesheje amasengesho yo gushima. Ibi bintu rero n'uburero bwinshi na wewe ushobora kuba ufise ubundi buburorero bwinshi bushobora kubaho, ariko nigiki nakuye muri ibi vyigwa bantu b'Imana, muri izi nyishu, nuko rimwe na rimwe dushobora kuba mu nzu y'Imana ariko tutabumbwe n'ivyo dufise. Dushobora kuba mu buzima bwo kugendana na Kristo ariko nanezererewe ahangejeje. Haleluya. Nshobora kuba ndiko ngendana na Yesu ariko ahangejeje n'ibyo amaze kumpa uko bingana kose nashobora nabinezererewe canke ngo mbubwe n'ivyo nyene. Nsanga rero abantu benshi barabuze iki kintu citwa kubumbwa n'ivyo ufise. Le contentement. Le contentement. Nukuvuga iki? Nukuvuga iyo bavuze le contentement canke kubumbwa, mu Kirundi barabivuze neza kweri. Kubumbwa. Ayayayaye. N'ivyo ufise. Ndo urumva urabumbwa. Ya. Ivyo ufise bikakubumba, bikaguha iforoma, hanyuma nkatuza, hanyuma nkabinezerererwa, hanyuma nkabiryoherererwa, naho ntarashika kuri vya bindi ariko ivyo birambumvye. Kubumbwa n'ivyo ufise canke le contentement, ico bene data kizogutuma utaba mu mutima wo kwiganyira, mu mutima wo gushaka, mu mutima wo kuraba naka ivyo agezeko, ariko bikakujana mu mutima wo gushima no kunezerererwa ivyo ufise. Haleluya. Turi kuvuga abantu b'Imana, nico gituma abantu badafise uwo mutima ibintu byose bama babibona nabi, bama babona ibibi. Aho uwobaza inyuma ya culte, uwobaza kanaka ari ngaha muri kino kibanza, ukamubaza uti mbega ujya mwigisha yabigishije, ujya mwigisha yakwigishije, wafashijwe niki? Hariho bamwe baza kuvuga ngo ujya nazi gusigura ijambo. Kuko abantu turafise tendance yo kugira iki, yo kubona ibibi gusumba ivyo dusanzwe dufise canke ibigaragara. Haleluya. Reka ndaguha akarorero, reka nsabe nani azenga. Uwo kubaza kumbure bamwe ntibariko barabibona, ariko ni urupapuro ruriko ikintu cirabura. Uwo baza ngaha, uwo nkatanga mikro nkabaza ni ubona iki kuri runo rupapuro? Haleluya. Ndazi inyishu wombwira benshi bovuga ati ndabona ikintu cirabura, ndabona igitashe cirabura. Haleluya. Nuko igihe cyose nk'abana b'abantu dushaka kubona ibitameze neza, dushaka kubona ibyo tutarafata, dushaka kubona ibyo tudafise. Haleluya. Ariko kuri runo rupapuro ugiye kuraba si ikintu cirabura gusa kihari, ariko hari ahandi hera hanini kandi. Ariko aha sindahabera amaso, ariko ubuzima canke ivyiyumviro vyiwanje misi yose bishaka kumamagarira kunyereka ibitameze neza.
hari akantu kirabura, hari agatashe ku mpuzu, hari wa wundi aririmba neza, genda urabe ingene yari yambaye. Urabona, nuko tumeze. Kubera iki? Dushaka kuja kubona ibindi, kubona negative, kubona ibyo tudafise, kubona bibi gusumba ibyo dufise by'agaciro muri twebwe. Haleluya. Nico gituma usanga abantu ntibankuraje abandi, nukubakritika, nukubabwira ko waririvye nabi, wewe ingene twakubwiye ingene uririmba, wowe nukunyene, ariko rero bigene waririvye. Ntihabe n'akantu na kamwe ko kumubwira ngo bravo, vraiment wakoze intambuko, bravo, ariko hanyuma uzohinyanyure, ariko ugashima d'abord. Haleluya. Urakoze. Rero iki kintu bene data canke iyi sentiment canke iki kintu kiba muri twebwe mu mushaha wacu kijanye no kubumbwa n'ivyo ufise, ni kuvuga bigufitiye inyungu nyinshi. Reka tubirabe muri Timoteyo wa mbere igice ca 6 umurongo wa 6, kuva ku murongo wa 6 gushika ku murongo wa 10. Paulo niwe yavyandikiye Timoteyo, naho nyene avuga ivyo kubumbwa n'ivyo ufise. Aha aravuga ati ariko kubaha Imana gufatanije no kubumbwa n'ivyo ufise kuvamwo inyungu nyinshi koko. Mumvise? Kubaha Imana gufatanije no kubumbwa n'ivyo ufise kuvamwo inyungu nyinshi koko, kuko ataco twazanye mw'isi, kandi ataco tushobora kuyivanamwo. Ariko iyo dufise ivyo turya n'ivyo twambaye biba bitubumvye. Ariko abagomba kuba abatunzi bagwa mu nyosha no mu mutego no mu kwifuza kwinshi k'ubupfu kusinzikaza, kudobeza abantu mu bibonona bikabarandura. Kuko gukunda amahera ari mizi y'ibibi byose, bagata ukwizera, abo bamye bifuje bakazimira, bagata ukwizera, bitobekeranisha imibabaro myinshi. Haleluya. Uyu murongo wa 6 niho havuze bati kubaha Imana gufatanije no kubumbwa n'ivyo ufise. Haleluya. Aha nibavuze bati kubaha Imana bifise akamaro canke bigufitiye inyungu nyinshi. Ariko Paulo afatanyije ibintu bibiri. Mu Gifaransa niho bavuga piété, la piété. Haleluya. La piété et le contentement est une source de gain. Haleluya. Bisigura iki? La piété canke mu Kirundi niyo bavuga ngo kubaha Imana, ariko la piété nico cyose dukora, iyo mikorere yose tugira ijanye n'ibintu vy'Imana, gusenga, kwisonzesha, gusoma ijambo ry'Imana, kuza mu masengesho, ivyo bintu byose bijanye n'Imana. Ariko aravuze bati ivyo ntibihagije, ivyo vyonyene ntibishobora kukuzanira inyungu, ivyo vyonyene ntibishobora kugira aho bigushikanye. Haleluya. Ariko ukubaha Imana bifatanyije no kubumbwa n'ivyo ufise, ngo ivyo nivyo bizokubera source, bizokubera inkomoko, bizokubera
intango nziza yo kugubwa neza. Haleluya. Turi kumwe abantu b'Imana. Haleluya. No kuvuga iki? Bantu b'Imana, gira ndakubwira ikintu kimwe. Harageze yuko inambuko yose ugeze ko mu buzima bwawe, harageze yuko uyiha agaciro. Haleluya. Harageze icyo cyose wibaza yuko ufise ni gito, ego ni gito, birazwi kandi hari ikindi shaka, ariko harageze igihe usubiza amaso inyuma ukavuga uti Mana ndagushima no kuri iki, ndagushima, ego ndakeneye inzu y'amatara, ariko ndagushima naho mba mu nzu itari y'amatara. Ego ndafise ikanda mbiri, ariko ndagushima, ndafise ikanda mbiri, ariko naho nkeneye ibirato, ariko ndagushima no kuri izi kanda mbiri. Haleluya. Harageze yuko ugusenga, ukubaha Imana, ukurondera Imana, ubifatanya no kubumbwa n'ivyo ufise. Kuko Imana, mbega n'uwihe muvyeyi yonezerwa nuko umwana wiwe ibyo amuha byose atabishima, ibyo atamuha aguma amubwira papa ngurira ibi, papa ngurira ibi, papa ngirira ibi, papa ngirira ibi. Ibintu byose niyo abimuhaye ntavyo ashima. Mbe n'uwihe muvyeyi yobinezerererwa? A plus forte raison, papa wo mwijuru we agendana natwe ibihe byose mu buzima bwacu, ngo naho noca mu gitutu c'urupfu aba ari kumwe nanje, naho ndi muri buno bukene ari kumwe nanje, naho ndiko ndaca mu bigoye ari kumwe nanje. Uyo ari kumwe nawe ntashobora kukurengagiza, ariko arakeneye kumenya, arakeneye kutahura yuko ivyo ufise ari ivy'agaciro, hanyuma ubinezerererwe. Mbega ugeze mwene data? Mbega ufise iki muri kino gitondo? Mbega hari ico Imana yaguhezagije? Ego ndafise ijwi ritazi kuririmba neza, ariko ntaco, kazima ndi muri korari nkabinezerererwa. Ego ntibampa mikro yo kuja kuririmba ngo nje imbere, ngo mboneke cyangwa ngo nje imbere, ariko kazima nkiri muri korari. Haleluya. Ivyo ukabinezerererwa, ukumva ubguwe neza. Haleluya. Ico nico data ariko araduhamagarira, aho dukura amaso kuri vya bindi tutafise, ariko tukaraba amaso ku vyo dufise naho atugejeje. Haleluya. Ijambo ry'Imana niryo ritubwira ngo ukiri munda ya utaraja no munda ya mama wawe nari ndakuzi. Haleluya. Bisigura yuko nta kintu, nta detaye bantu b'Imana, nta kintu na kimwe ushobora kuba uri mu bibazo wibaza yuko ari vyagahebuza, ariko ivyo Imana ninaniwe kubigukuramo. Ariko nimba itarabigukuramo hariho impamvu, ariko no muri ivyo bibazo nyene, muri ivyo bibazo urimwo hari ico ufise. Haleluya. Hari ico ufise mwene data. Haleluya. Imana irabwira Gideyoni ati haguruka wa munyenkomezi, haguruka wewe peti ngoma ndikugukoresha, haguruka. Gideyoni ikintu kimwe yakoze, yaravye kuvyo adafise, yaravye kuvyo atarimwo, kwa aho Imana itaramushikana canke ivyo Imana itamushikanyemo. Mva mu muryango ukenye, none gamana era je va mu muryango ukenye, era rabigene bimeze, era sino mu muryango ukenye gusa, ahubwo jewe ndi nagahererezi wari gufa umutora muri bakuru banje. Haleluya. Bisigura iki? Bisigura Gideyoni yariko arahagarara kuca adafise, ariko Imana iramubwira ngo haguruka n'ico ufise, haguruka n'izo nkomezi ufise. Muri kino gitondo je kukubwira mwene data,
ego urakeneye umutahe w'umuriyoni, ariko ndakubwiye haguruka niyo 10,000 ufise. Haleluya, haleluya. Haguruka niyo 10,000 ufise. Ego umuriyoni urawukeneye, ariko muri kino gitondo ndashaka nguha agaciro n'utwo dufaranga duke ufise, uduha agaciro, kuko utwo Imana nitwikorerako kugira igwize. Haleluya. Ego sinize amashuri menshi, sinize kaminuza, ariko shima nuko wize tekinike. Haleluya. Ego simfise akazi keza, sinkora muri ONG, sinkora ahandi nari nifuza, ariko shima nuko ufise aho utonda. Haleluya. Ego sindarongogwa kandi ndavyifuza, ariko shima ko kiri muzima. Ego nta mwana ndaronka, ariko shima yuko warongowe. Haleluya. Uko niko kubumbwa naho ugeze, uko niko kubumbwa n'ivyo ufise, kuko ndabiha agaciro, aho ngeze ndaha agaciro. Kandi uko mene data ngira ndakubwire, ijambo ry'Imana niryo ritubwira ngo ubwami bw'Imana ngo bumeze ngo nk'agatete ka sinapi. Haleluya. Bisigura iki? Ngo ahandi naho akavuga ngo niyo ngo nimwaba mufise ngo kwizera, ngo nk'agatete ka sinapi. Aha baba bashaka kuvuga iki? Bashaka kuvuga nukuvuga ukwizera ntiguhagaze ku byo ntafise. Ukwizera guhagaze mu kwizera vya bindi bikimana yamezagije, vya bindi nkabiha agaciro, nkizera yuko Imana izobigwiza. Haleluya. Ndashaka gushika ngaha, kandi ni vyiza, ariko kuhashika nta kindi Imana izokoresha idakoresheje ibyo nsanzwe mfise muri uno mwanya. Uri nyishu, wewe nyene uri nyishu ya wewe wenyene. Haleluya. Inyishu nta handi uzoyikura, inyishu si hanze, si mubagira neza, si mubaki, ariko ngira ndakubwire inyishu ya mbere ufise ni wewe nyene, nico ufise muri wewe. Kristo niwe bitwigishije kuwa gatanu atubwira ngo ikiri muri wewe, ubuzima buri muri wewe, haleluya, buzokwira n'impande yawe. Haleluya. Bisigura iki? Igihe mpaye agaciro ivy'Imana yampaye, naho ngeze nkahanezerererwa, nukuvuga jewe nta kizobuza ko Imana ikora n'ibindi bisigaye. Haleluya. Turi kumwe abantu b'Imana. Haleluya. Ikosa abantu bafise mwishengero nuko bibaza yuko kubaha Imana bikwiriye, ariko aha Paulo aratweretse neza yuko kubaha Imana bifatanyije no kubumbwa n'ivyo ufise, ari byo bizokugirira akamaro. Haleluya. Haleluya. Kubumbwa n'ivyo ufise canke kunezererwa aho ugeze n'urufatiro rukomeye rw'ukwizera. Haleluya. Bene data, ndashaka ngo kuri uno murango ubumbwe, uha agaciro vya bindi vyose, vya bindi wibaza yuko vraiment Imana wibaza yuko yaguhaye, kandi nta detail nimwe ushobora kwibaza yuko atari Imana yayigushikanyeko. Haleluya. Ivyo bizotuma uhindura amasengesho, ivyo bizotuma umenya ingene uganira n'Imana, kuko
amasengesho yacu nahagaze iminsi yose igihe twama tuza tubwira Imana ngo Mana impiki, Mana heraba kijya, Mana kijya Mana nshaka kijya. Ariko amasengesho igihe cyose tuza amasengesho harimo no kumenya yuko ibi nyene yampaye harageze yuko ndabimushimira, harageze yuko ndabimukengurukira, harageze yuko menya ko ari iby'agaciro, harageze yuko menya yuko akantu kose Imana yambwiriye canke yampaye mfise mu buzima bwanje ako nakagaciro. Haleluya. Ndashaka ngo ndangirize kuri aya majambo dusanga muri Matthieu 14 umurongo wa 10 kuva ku murongo wa 13. Matthieu chapter 14 umurongo wa 13. Ibi niko ndavuga n'abigishwa byarabashikiye igihe bariko baragendana na Yesu, byarabashikiye kandi bagenda barabona we bari baranagiriwe n'ubuntu bwo kujana na Kristo, babona ingene akora, babona ingene abigenza, babona ingene bikora. Ariko nabo haragera igihe ibi bintu ndiko ndavuga nabo bibashikira. Yesu avyumvise, aha umutwe w'amajambo avuga ngo Yesu ahaza abantu 5,000. Yesu avyumvise arahava agenda mu bwato aja ahantu hagahinga kwihererayo. Ishengero rivyumvise riva mu bisagara rimukurikira rijanye inkokoro. Avuye mu bwato abona ishengero ryinshi rimutera akagongwe abakiriza abagwayi. Bugorovye abigishwa baramwegera bati mbega hano hantu ko ari mu gahinga kandi bukaba burikiriko burira, sezera abantu baje mu mihana kwirondererayo ivyo kurya. 16 Yesu arababwira ati ntibarinda kugenda, mubare bari mwebwe mubagaburira. Baramwishura bati ntavyo dufise hano atari udutsima 5 n'udufi 2. Nawe ati nimubinzanire hano. Abwira abantu kwicara hasi ku vyatsi, yabira ya mitsima 5 na za fi 2, ararangamiza araba mu ijuru, arabihezagira, araba mu ijuru arabihezagira, amanyagura ya mitsima ayiha abigishwa bagaburira ishengero. Barajya bose barahaga, batororokanya utumanyu tw'imisigazwa twuzura ibisimbo 12. Haleluya. Iki gihe Yesu yarafise abantu bariko baramugendanira benshi. Aha batubwira yuko bari abantu 5,000. Ariko iyo bariko baravuga abantu 5,000 nibaba baharuye abagore n'abana, kuko mu mico y'igiheburayo abagore n'abana ntibabaharura. Haleluya. Abantu 5,000 bari abagabo gusa, ariko muca mwumva abagore harimo n'abana, muca wumva ko bari benshi cyane. Rero iryo sinzi rikurikira abigishwa nyene. Umunsi urarangira
hagera ku mugoroba. Haleluya. Abigishwa kuko aribo bari muri gestion, bariko ibintu byose nibo babishira mu rutonde, ibintu byose nibo babikora. Abigishwa ngaha imbere yuko bagenda kubaza Yesu, jewe nibaza ko babanzi kubazanya, mbega iri shengero turigira gute? Matayo, none wewe ubibona gutega Matayo ko ari wukuze muri twebwe? Matayo, none biza kugenda gute? Matayo ati jewe sindabibona kweri oya baza Matiyasi. Matiyasi ari hariya hirya. Matiyasi nyaruka gaha gatoye tuvugane. Matiyasi ati pishwi, none aba bantu erega abantu baradupfira ko ntimwabonye ko bafise n'abana. Haleluya. Ntimwabonye ko bafise n'abana, mbega tubigenza gute? Iri shengero ryose ega turagowe, twambaye ibara. Haleluya. Mbega biza kugenda gute? Haleluya. Mu buzima bwacu hari sinzi bw'ibintu biduherekeza, hari bisinzi bw'ibintu biriko biraduherekeza, ariko tutariko turabona ingene tubitorera inyishu. Kumbure ni roye iriko iraguherekeza, ubuho bakubwiye yuko bagira bakwirukana. Kumbure hari minervare batanguye kwandikira udukete ku ishuri, mu ndwiza abana bategeza kuba bataze minervare. Kumbure ni byinshi. Kumbure bakwandikiye ikete ryo gusohoka. Kumbure bakubwiye ibiki n'ibiki. Abi byose n'amafuri n'ibintu biduherekeza, ariko kandi hari gihe hagera no ku mugoroba tutarabitorera inyishu. Haleluya. Abigishwa nabo niko byari bimeze. Abigishwa nabo nyene hageze ku mugoroba batararonka ingene babitorera inyishu. Ariko biratangaje, Yesu bamaze kutororokana bakagenda bakabaza na Yuda kubera ari we yarabika amafaranga. None wewe tipe, wowe ufise amafaranga ngahe? Usigaranya amahera ngahe? Ntaco ufise. Twayakoresheje hahandi twamye duca hariya, yafashishije abagowe Yesu. Haleluya. Nukuvuga haragera igihe ibibazo ucamwo, ivyo ucamwo, ivyo uri kuragenderamwo, uburi ingene woshobora kubikemura. Hakaba umugoroba aho ubona hageze yuko udashobora bukira mu buzima bwawe. Abigishwa nabo byari byarabashikiye, ariko ikintu kimwe barahindukira, baravuga bati ubuho none ko twe twabuze inyishu, reka tubaze Yesu. Niwe maître, arimenya na kare, niwe bakurikiye we, arimenya, reka tupfe kumubwira. Haleluya. Abigishwa bagenda kumubwira, abigishwa baramwegera ati Yesu, erega ntacyo dufise, erega ni zero, twarondeye, twabazanyije, twabuze, ntacyo dufise. None Yesu tubigenze gute? Rero turagutoje umuti, babwire batahe, bagende mu mihana, bagende gusaba indaro, baronke n'utwo bajya. Bobo bari bazi yuko ibintu babishoboye kandi bamutoje umuti. Ariko Yesu arantangaza cyane, aravuga ngo bagaburire mwebwe nyene. Haleluya. Bagaburire mwebwe nyene. Mwene data ngira ndakubwira, ikibazo uri kuracamwo, icyo wowe uri kuracamwo cyose, utahure yuko inyishu iri muri wewe. Inyishu iri muri wewe. Abigishwa kubera nyene kubaha Yesu, ababwiye ati magaburire mwebwe nyene, barubaha, baragenda, batangura rero kurondera. Batangura kurondera, murumva ni ibihumbi 5 abagabo. Urumva ko batangurira kuronderera mu bagabo. Haleluya. Yesu arabareka, baragenda kurondera. Hose babaza, babaca muri babagabo, baza hariya hirya, hari aho tutarashika, baza. Haleluya. Rondera. Hari igihe mene data, inyishu zacu dushaka kuzironderera mu bandi, ariko inyishu ziri mu byo twebwe twasuzuguye.
haleluya. Barabura mu bagabo, barabura baca baja mu bagore, bararaba bararondera, barabura, barage barasubira, barabaza, basanga udufi tubiri n'imikati 5 n'umwana yaradufise we, niwe afise ico kurya, niwe yagisigaranye wenyene, haleluya. Aha nshaka kuvuga iki bene data, inyishu yawe ishobora kuba iri muri vya bindi wasuzuguye. Aba bagabo canke ababigishwa bari barasuzuguye igitigiri cyo mu bana, ariko ikije gitorera inyishu ikibazo bagisanze muri vya bindi bisuzuguritse. Umuntu afise umutima wo kubumbwa n'ivyo afise, nta na rimwe asuzugura na twa tundi dutoyi Imana yamuhaye, haleluya. Ntavyo barabisuzuguye, ariko ikigiye kubakiza ni ikintu kivuye mu vyo bari basuzuguye, haleluya. Ego nta mashuri ya kaminuza ufise, ariko warize nayaga Mukama. Reka utwo nyene mene data utwo dushure utahure yuko tushobora kugukiza, haleluya. Dimanche iheze abadushingiye intahe, Claude yaratubwiye ati jewe nasanze ndiko nkora ivyo ntizi, haleluya. Ndiko nkora ivyo nizi, bisigura iki? Si kubera wize amashuri ivyo ari vyo bizokuzanira ubuzima, haleluya. Ariko urashobora gusanga aha twari dufise umufotografe, uwo mufotografe yize hanze, yize muri Hollande. Uwo mufotografe yarafise maîtrise mu bijanye na chimie, haleluya. Ariko ikintu camutunze, ikintu camuha amafaranga ni cya kindi abandi bariko barasuzugura kijanye no gufotora. We yavuga ati jewe uyu mwuga nuw'agaciro kubw'iwanje, haleluya. Mwene data, harageze yuko udasuzugura ico Imana yaguhaye. Ego sindaronka imangazini, ariko ndadandaza ibitumbura hanyuma ukabishimira Imana, haleluya. Ego nta gitanda mfise, ariko ndafise matela, haleluya. Ego nta pantaro mfise, ariko ndafise ibutura, haleluya. Donc bya bindi umuntu asuzugura, bya bindi umuntu ataha agaciro, harageze yuko mwene data ubiha agaciro, haleluya. Mu mwana niho havuyemo inyishu. Reka rero urabe, baramuzaniye utwo dufi, baratumuzaniye Kristo. Yesu amaze kutwakira, ikintu ni kimwe yavuze, yarashimye, ngo yarashimye, rendre grâce niko bavuga. Bisigura Yesu yari kuvuga ati papa, none utu dufi 2 n'imikati 5, none wibaza nuko iki gikorwa wantumye, wibaza ko ndagikora gute? Yesu yari afise uburenganzira bwo kuva gutyo, ariko reka ndakwereke umutima w'umuntu abumbwa n'ivyo afise. Yesu ntiyasuzuguye utwo dufi 2 n'imikati 5, ariko yaratahuye yuko nico nigitangaza Imana ikoze, kandi Imana iza gukorerako kugira ibigwize. Mutahure bya bindi twavuze ngo Imana izohezagira ico ufise, haleluya, haleluya. Yesu rero amaze kutubona ico yagize, yaranezerewe, aravuga ati Mana ndagushimiye, Mana ndagushimiye kuri utu dukate 5, Mana ndagushimiye kuri utu dufi 2, Mana ndagushimiye. Muri uko gushima, Imana nayo yumvise ugushima kwiwe, Imana ikora igitangaza,
haleluya. Barajya ngo barahaga, haba n'umusesekara, haleluya. Umuntu abumbwe n'ivyo afise aba mu mutima wo gushima. Mbega mene data, urashima iyo ntabwo ukugezeko? Mbega urayinezererewe? Mbega wumva ubumbwe naho ugeze? Ariko ngira ndakubwire, umuntu abumbwe neza, umuntu ari afise le contentement, uwo muntu arashima, haleluya. Intambuko yose arayishima, intambuko yose arayishima, intambuko ahageze hose arahashima, nta detaye nimwe imucika, aratahura yuko ari ikiganza c'uhoraho, haleluya. Ndavuze ngo na twa tundi uri kuranegirija, na twa tundi wibaza yuko atari utw'agaciro, harageze yuko tuha agaciro, maze uhaguruka ushima Imana, uvuga uti Mana warakoze, Mana merci kuri intambuko unshikanyeko, Mana ndagushimiye ahangeze, Mana ndagushimiye kuri bumpaye, Mana ndagushimiye kuri ikingezeko, Mana ndagushimiye uko, haleluya. Uwo ni wo mutima dukwiye kugenderamwo ibihe byose, kuko nta ntambuko nimwe ishobora gushikako atari Imana yahangejeje, haleluya. Yesu arashima. Yesu amaze gushima ibitangaza birakoreka. Mu dufi 2 n'imikati 5 haba igitangaza cyo kugaburira abantu 5,000 b'abagabo tudashizemwe abagore n'aba, haleluya. Mene data ngira ndakubwire, mu gushima kwawe Imana igiye kugwiza ivyo ufise. Mu gushima kwawe Imana igiye gufata twa tundi wari kurasuzugura itugire tunini, haleluya. Mu gushima kwawe igiye gufata vya bindi wari wibaza ko atari ivy'agaciro, haleluya, igiye kubigira ivy'agaciro, haleluya, haleluya. Reka ndababwire ndangiza agakuru kamwe kaje mu mutwe. Hari umukobwa nuwo muri Amerika, bavuga yuko ari we mukobwa mubi kwisi. Muramaze kumubona akakobwa kitwa Lizzy. N'umukobwa ava wo muri Texas. Nukuri nawe wumubonye urashobora kuja kuri internet, urashobora, hari abamaze kumubona. Nukuri bantu b'Imana, vraiment nukuri donc uwo mukobwa uri kuramuraba yafashwe n'ingwara ari mu ishuri yiga, hanyuma afatwa n'ingwara imuhindura umubiri, uravye na visage yiwe umenga nyene ni visage nyene, uravyumva. Hanyuma rero akama abona abo abana bigana bamutuka, bamucokora, badashaka ko aba muri bo, nukuri baramukumira. Ariko igihe kimwe aja kuri internet, asanga hari video kuri YouTube, hari video yiwe yanditse ngo la fille la plus laide du monde. Iyo video ayibonye aratangara, aravuga ati wa bwa bundi nsigaye mvugwa no mu makungu, bwa bundi erega vya bindi nariko ntaha agaciro, erega bwa bundi ni ivy'agaciro, haleluya. Ndakumenyesheje guhera ico gihe aca atangura kugira iki, yiha inama yo gutangura nawe kubandanya agira utundi tuvideo, duto tujanye no guha agaciro abantu, tujanye n'ivy'agateka kazina muntu, agenda mu kubivuga agashashiramwo n'utuntu tujanye nawe tugutwenza, haleluya. Ndakumenyesheje uwo mukobwa
yarabaye rurangiranwa gushika n'ubu, agenda atanga amakonferanse, bamwe bakamubaza ingene yashoboye kurengana ivyo bibazo, akabirengera, akabona yuko bijya yasuzugura ari ivy'agaciro, akagenda atanga ivyigwa mu mashuri, muri za kaminuza, aba rurangirana. Haleluya. Mene data, ngomba kuvuga iki? Ico wibaza yuko atari ic'agaciro ku buzima bwawe gishobora kukubera mw'ic'agaciro. Ico wari wibaza yuko usuzuguye gishobora kuba ari cyo cogukiza. Ico wibaza yuko kyogukiza si cyo gishobora kugukiza, ariko na vya bindi wari wibaza yuko ari byo vyotuma uja kure bishobora kukuviramwo inyungu cyane. Ariko ndashaka kuri uno murango usubire urabe, mbega mfise iki? Mbega nibona gute? Mbega ndi uw'agaciro? Mbega imbere y'Imana papa mbona gute? Mbega nibihe yampaye? Hari ivyo ntarashikako kandi ndafise uburenganzira ndabimusaba, ariko ivyo amaze kunshikanako mbega ndabiha agaciro? Ivyo amaze kunshikanako mbega ndatahura yuko ivyo nyene ari ivyo azofata akagwiza? Mbega ndatahura yuko ivyo nyene ari ivyo azofata, haleluya, bigatuma na vya bindi nari nifuza ndabishikako, ariko bihagaze kuri ibi nasuzuguye, nahaye agaciro. Haleluya, haleluya. Ndashaka ngo usubire rero urimbure ku buzima bwawe, mene data. Iki kintu kirabuze muri sosiyete, iki kintu kirabuze kijanye no kubumbwa. Turashaka gusa n'abanaka. Mu minsi iheze numvise umugabo yateye inkuru mu kabare, ariko atera inkuru abwira abandi bagabo ati, bana, erega jewe umugore wanje arandembeje. Ati, urabona ba bagenzi bacu babandi abonye baguze jipe, natwe tukiri ku kavuatire gatoyi, andaza ryamusonga. Akuvuga ngo, none wewe raba abandi aho bageze, raba ahandi aho, raba nawe niwishiture, nawe wikura kagaye. Haleluya. Donc bisigura yuko harabuze kubumbwa. Dushaka kwikompara n'abandi, dushaka gusa n'abanaka, ndashaka kwambarana naka, ndashaka kugira vya bindi nk'abanaka, ndashaka kuronka igihe cyose, nshaka kuronka, nshaka kwakira. Ariko ndashaka kuri uno murango usubire uhindukize, wicara utekereze, hari ivyo Imana yaguhaye, kandi ivyo ni ivy'agaciro, kandi ivyo igihe wabaye agaciro ukabishima, ukabinezerererwa, ukaba umutima wo kubwugwa neza, ivyo Imana izozibikorereko, kandi ivyo Imana izozibigwize. Igenda ikuduza, igenda igukura mu bwiza kujana mu bundi, igenda ukugwiza utangare, kuko watahuye yuko aho ugeze ndahanezerererwa. Ego banaka bageza aha, ariko nanje naho nkigeze ngaha, Imana nitoranya ku butoni, ariko aha nimba ndahageze, Imana niyo yabishatse ko ndahagera. Harageze yuko utahura yuko nivo yose ugezeko ari Imana yagushikanye. Haleluya, haleluya. Uko niko kubumbwa. Ivyo rero bintumirira kunezerwa, nkamanezerewe, nkagira amahoro n'igihe hari ibintu biriko birambwira, binyereka ivyo ntafise, binyereka ivyo ntararonka, binyereka ivyo ntarashikako. Igihe cyose kubera nguwe neza ndatekereza, nkabumbwa. Oh haleluya. Nkavuga nti uhoraho ari kumwe nanje, uhoraho ateramira urugendo rwanje, uhoraho niwe mwungere wanje, ntaco nzokena. Haleluya. Ivyo bikatuma ngubwa neza,
nkabumbwa n'ivyo mfise. Hari igihe cyose nje imbere yayo nkabanza nkayirata, nkavuga ivyo imaze kungezako, nkavuga ivyo imaze kuma, nkavuga ivyo imaze kungirira, nkayibwira. Haleluya. Nkayishimira. Haleluya. Niwishimire Yesu mwene data. Haleluya. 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 Harageze ko wishimira icyo ufise. Harageze yuko ubumbwa ni naho ugeze. Harageze yuko ubumbwa naho Imana imaze kugushikana. Duhaguruke dusenge. Kumburi hano igihe cyose ugeze imbere y'Imana, n'igihe aho uri hose uguma ubona ibintu utararonka, uguma ubona ibyo ushaka gushikako, ivyo bakagutuma uja mu ruhagarara rudasanzwe. Ndashaka ngo usubize amaso inyuma. Ndashaka ngo umubwire ngo ugurura amaso yanje, ugurura amaso y'umutima wanje. Uri ngaha kumbura ivyo ufise nubiha agaciro. Uri ngaha uravuga ngo umugabo wawe arakugora, ngo uricuza igituma warongowe. Rimwe na rimwe ukarenza kukavuga ngo narongowe n'ishitani. Ariko ndashaka ngo usubire uhindukize ivyiyumviro vyawe, usubire urabe ivy'agaciro biri muri urya mugabo. Mwene data ngira ndakubwira, Imana ntiyihenze kuguha urya mugabo. Ego ariko aragorana, ego hari ivyo atarashika ko kumbure nawe atifuza kuba arimwo, ariko ndashaka ngo uhindukize urabe ivy'agaciro biri muri we. Uri ngaha uri kuravuga ngo ufise umwana akugora. Igihe cyose uvuga we, uvuga amakosa yiwe, uvuga ingene akugora. Ariko nsubiye kuza kukwibutsa yuko mu bisuzuguritse, mu vy'abigishwa bari barataye, niho bakuye inyishu. Ndashaka usubire uwawe urya mwana umuha agaciro. Ego ariko arakugora, ariko ndashaka umuha agaciro, kuko Imana ntiyihenze kumuguha. Ariko igihe kigeze mu buntu bwayo, mu bushobozi bwayo, Imana izomurokora. Dufise bari bamaze imyaka bari mu rumogi, bari baratawe imyaka n'imyaka, bari hano mu rushengero. Imiryango yari yarabataye, imiryango yari yarabashize kure. Ariko igihe kimwe bahura na Yesu, Imana irabahindukiza, irabazana mu muryango. Ubu ni abana b'agaciro, ubu ni abana bahamagagwa mu muryango, ubu ni abana bahanuzwa mu muryango, ni abana batumwa mu muryango. Mbega nibikuri kurasuzugura Imana yaguhaye mwene da. Robo shakara basandara bashenderebus. Ndashanga ubu humura amaso umutima wanje. Ndashanga usubire uhindukize. Reka ivyo utarafata ntuzi kuzana uzonabigeramo, kuko ntituzi igihe tuzomara kuri ino si. Ivyo uri kurashaka ugahaba kubirondera, ariko ndashaka ubirekure kuri uno murango. Usubire uhindukiza amaso, urabe ivy'Imana ikugejejemwo, urabe ivy'Imana iguhaye, ubirabe mu gaciro kavyo. Haleluya. Robo shakala bakone monsandere boshikaya masembo. Robo kota rabashikaraba. Rabakayemo saribo shikaraba mama.
Mana ndasa umutima wo kudashima muri ino shengero mu izina rya Yesu. Mana ndahakanye umutima wo kudashima muri ino shengero mu izina rya Yesu Kristo. Mana ndahakanye umutima wo kutabumbwa n'icyo wampaye Mana mu izina rya Yesu Kristo. Aho ngeze ni wowe wahanshikanye, ni wowe buzima, nta ntambuko n'imwe, ntabwo untererana, igihe cyose uri kumwe nanje. Mbega nigikute ntoshobora guha agaciro ibyo wowe uri kurampa, none ko ari wowe Mana uzi ibinkwiye, ni gute ntashobora kubiha agaciro nkabumbwa n'ivyo? Mana ndahakanye uruhagarara mu buzima bwanje, Mana ndahakanye uruhagarara mu ishengero. Mana shikana uwo muntu wese ari hano muri kino kibanza mu rugezo rwo kubungwa, mu rugezo rwo kumva Mana nezererewe ibyo arimo, Mana mu rugezo rwo kumva afise Mana iyo esprit ya contentement, Mana afise iyo esprit Mana y'ukubumbwa, y'ukubumbwa. Mana ntitubumbwa n'ibyo tudafise Mana tubumbwa n'icyo wamaze kuduha agakiza warakaduhaye, turabumbwa nako. Ntitubumbwa n'akakiza utari bwaduhe, ariko twabumbwa igihe twakaronka. Mana tubumbwa n'icyo wowe ufise uduha, Mana tubumbwa n'icyo wamaze kuduha. Kushakara bashendere bosandara bash Goria bashendere bora bashaka yara masamba baba. Ndashaka ngo mushimire, mushimire rero, mushimire kino gitondo. Ndashaka ngo mushimire, mishimire bya binda kugejejeko. Oh haleluya, ego haleluya. Ego uradandaza indagara, ariko warukeneye n'ibindi, ariko bimushimire nabijya natujya tudagara. Ego mushimire urya mutahe, nego ni muto, ariko wo mushimire, mushimire urya muryango wawe, mushimire. Oh haleluya, mushimire abana bawe, mushimire n'ingabire ziva kuhoraho. Ndashanga umushimire. Uwo ni wo mutima udeclenche ibitangaza, uwo ni wo mutima ugwiza, uwo ni wo mutima uhoraho akorerako. Haleluya, umutima wo gushima, umutima wo kutasuzugura na kimwe n'akantu na gatoyi uhoraho yaduhaye. Umutima wo gufata nk'agaciro icyo cyose Imana yaduhaye. Mana ndagushimiye iby'agaciro wahaye umuryango, Mana ndagushimiye iby'agaciro wahaye umuryango ikoraniye hano. Ego mwami wanje, hari ahandi tubifuza ko tuja, ariko mwami wanje ndagushimiye umumwe wese intambuko umushikanyeko. Ndagushimiye intambuko yose agezemo, ndagushimiye aho umushikanye, ndagushimiye ibyo umushikanyemo, ndagushimiye mwami wanje icyo umaze kumuha. Mwami wanje ntunaniwe, kandi mwami ntutoranya ku butoni, ariko mwami wanje twese Mana turaba agaciro imbere yawe, nta muto nta mukuru, twese Mana turangana. Mana nawe utoranya ku butoni, ariko mwami wanje ni wowe uzi ingene utanga, ni wowe uzi ingene ko hageze Mana guhanaka. Mame ni wowe ubizi. Mana ndagushimiye naho ntarabishikamwo, ndabigushimiye, ndagushimiye aho ngejeje Mana. Humura Mana, humura imitima, humura amaso Mana, humura amaso Mana, humura amaso, tuhumura amaso, tubona Mana Mana tutarashikako, tubona mwami bibi, tubona mwami ibipfuye, dushaka mwami wanje, tubona mwami wanje Imana ibyo tutari tudafise, akaba ari byo tukonera tushaka, ariko mwami wanje uranyereka neza uko ibyo waduhaye ari iby'agaciro. Mana dushire mu esprit ya contentement Mwana. Mana igihe tuje Mana mu nyonga hawe, igihe turiko turagukorera, igihe Mana turiko turanywana nawe, igihe cyose Mana turiko turakora igikorwa cy'ubwami bwawe,
mwami wanje uduhe iyo esprit ya contentement, mana uduhe iyo esprit kubumbwa n'ivyo dufise naho tugeze. Ivyo bizotuma mwami wanje igihe cyose mu rugendo rwacu mwami rugenda ruryoha, kumusi rugenda ruryoha, kuko mwami tutariko turahagarara mana kuvyo tutararonka. Ivyo tutararonka urabimetriza mana, uranabidusumvya mwami wanje, ariko duhe imisi yose kwama duha agaciro ivyo dufise mana. uri wewe Haleluya, arose haleluya, ijambo haleluya. ijambo ueneza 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 Reka usubire mwaya majambo. Mwami Yesu, kuri uno murango urakoze kubw'ijambo ryawe unshikanyeko. Urakoze mwami wanje, ingene unyeretse, ingene ukanguye umutima wanje ko nosubira kuraba ivyo wamaze kumpa nkabiha agaciro. Mana ndagushimiye kuvyo wamaze kumpa, mana naho atariho nifuza, mana naho atariho nshaka, ariko mwami wanje ndahagushimiye kuko ari wowe wahanshikanye, kuko ari wowe uhangejeje. Mwami ntaco ndimwo na kimwe atari wowe wahanshikanye, mana ntaco wampaye atari wowe wakimpaye, mana naho ngeze atari wowe uhanshikanye. Nico gituma mana ndagusavye umpe mwami kuba mu mutima wo kubumbwa n'ivyo mfise, umpe mutima ukubumbwa n'ivyo wamaze kumpa. Mana ndagushimiye ko kuri ivyo mana ngiye kubona n'ibitangaza biri imbere. Mana ndagushimiye yo kuri ivyo ngiye kubona ugwiza idukate 5 n'udufi 2. Mana ndagushimiye ko ngiye kubona inyishu yanje bihagaze mu guha agaciro ivyo wamaze kumpa. Nyugurura amaso mana, mana nivyo ntarinzi, nyugurura amaso ndabiha agaciro. Mana nivyari mu buzima bwanje, mana ntarinzi, mana mpa kubiha agaciro, maze mana ndabibone nk'uko ubibona. Mana kuko uru rugendo ndashaka ko ndarujanana nawe, ndashaka ko mbona ibintu nk'uko ubibona. Urakoze mana, icubahiro kibi cawe ibihe vyose mu izina rya Yesu Kristo. Abantu b'Imana bavuge bati amen. Mugira umunsi mwiza, Imana ibahezagire. Amen.